O, ressam olmağa hayal etken edi, amma işğalcilerniñ eñ büyük qorqusı ve aqiqiy qaraman oldı. Kiyevde Ukraina göñüller bölüginiñ Da Vinçi qaşqırları batalyonınıñ komutanı Dmıtro Kotsübaylo ile sağlıqlaştılar. Qaramannı soñki yolğa ozğarmağa kelgen yüzlerce insan Mıhaylov kilsesine zornen kirdi. Qaramanen Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy ve Finlândiya baş naziri Sanna Marin de sağlıqlaştılar. Ukraina devlet yolbaşçısı Da Vinçiniñ anasına arbiy mukâfat qaçını berdi. İstiqlâl meydanında çoqtan bir qaramannen sağlıqlaşmaq içün bu qadar çoq insan toplaşmağan edi. Biñlerce Kiyev sakini qaramannıñ ögünde tiz çökti. Onıñ arbiy qardaşları, dostları, arqadaşları, aqrabaları ve Valeriy Zalujnıynen beraber Ukrayinanıñ arbiy idareciligi cenazege kelip çıqtı. Dmıtro Kotsübaylonı Kiyevniñ Baykov mezarlığında defn ettiler. Asker 27 yaşında edi. Doquz yıldan berli Ukrayinanı rus işğalcilerinden qorçalay. 18 yaşını toldurğan soñra Maydan inqilâbından cebege ketti ve Pravıy sektor göñülli bölügine qoşuldı. İcatqa sevgisi sebebinden oña Da Vinçi adını berdiler. O, Peski, Savur-Moğela ve Bahmut çatışmalarınen meşur oldı. Rus işğalcileriniñ ücümlerini qaramanca toqtatqan asker, şeerniñ qorçalanğanı vaqıt elâk oldı. Da Vinçi qaşqırları ve çeşitli batalyonlardan ukrain askerleri qaramannıñ intiqamını alacaqlarını vade eteler. Bahmutnı elde tutmaq müimligi ep arta, Ukraina arbiy şarqiy bölüginiñ qomandanı Aleksandr Sirskiy bildirgenine köre, Bahmutnıñ er kün mudafaası Ukrainağa nevbetteki saldırılarğa azırlanmaq içün vaqıt bağışlay. Şeerni zapt etmek içün işğalciler çoq sayıda adiy ve paralı askerlerni coya, olar üç yöñelişten Bahmutnıñ şturmını devam ettire ve Ukraina savunucılarını sırmağa tırışalar. Ukraina askerleri duşman tecizatlarını yoq ete, olar sırasında meşur Edelveysler bar. Onuncı dağ ücüm brigadası duşmannı Bahmutnıñ şimaliy istiqametinde qarşılay. Кожен день. Кожен день. І так перебігають, перебігають, щоб не ну, в одну купу не збиватися, а потім йдуть на штурм. Рано чи там вечором, чи днем, по-різному буває. Буває, що і поночі лазять. Edelveysler rus duşmanına 120 millimetrni teşkil etken fransız top mermilerini ikram ete. Malüm olğanı kibi, şimdi bu silâhlar Şahin kibi kerekli noqtalarnı körip, ura. Зараз, якщо йдуть прориви, це більш піхота, легка броня. Буває, що вони ховаються. Ну, міномет має дуже хорошу властивість хати складати. Хати, бліндажі. Duşmannıñ basqısı aqılğa sığmay. Rus işğalcileriniñ ücümleri soñki aylarda şiddetleşe. Maqsatlardan biri tamamen Donetsk vilâyetini işğal etmektir. Amma duşmannıñ iştasını Ukraina askerleri toqtata. Tek bir künde yüzden ziyade ücümge cevap berildi. Qurultay delegesiniñ evinde ötkerilgen tintüv, belli olğan malümatlarğa köre, kene demir yolda ötkerilgen sözde diversiya sebebinden eken. Bağçasarayda yerleşken Asan Abduramanovnıñ ailesi bulunğan evine FSB hadimleri keçen künleri basıp kirdi. Eki arabanen keldiler. Bir arabanen azbarğa kirdiler, digeri ise soqaqta turdı. Tek aqşam üstü Qırım birdemliginiñ ögrengenine köre, Qurultay delegesiniñ evine partizanlarnı qıdırıp kelgenler. Qayd etmeli ki, Asan Abduramanov çoqtan Qırımda yaşamay. O, Qırım işğal etilgeninden soñra yarımadanı terk etmek mecburiyetinde qaldı. Evde onıñ ömür arqadaşı, balası ve torunı bar edi. Rus işğalcileri internet qullanıcılarını avlay. Qırımda 23 yaşındaki oğlannı içtimaiy ağlarda rus askerlerine ölüm tilegeni içün tuttılar. FSBniñ sözde ekspertleri bu kibi çağıruvlarda milliy işaretlerden sebep tecavuzğa niyetni közlediler. Endi tutulğan genç balağa 5 yıl apis cezası berile bile ve bu adise ilk degil. Biz Qırım sakinlerini ve semetdeşlerimizni daa muqayt ve diqqatlı olmağa çağıramız. Qırımlı genç pianocı özüniñ gonorarını Ukraina askerleriniñ tedaviylevine bağışladı. Aman-aman 29 biñ grivnanı Hrıstına Mihaylıçenko Avropada ötkerilgen klassik muzıka boyunca kontsertlerinde qazandı. Episi paralarnı o, Qaramanlar içün ekimler leyhasına bağışladı. Bu aqta Şarqiy yıldız hayriye fondunda bildirdiler. Hrıstına Mihaylıçenko adiy taqdirge saip degil. Rus işğalcileri eki defa ailesini evden quvdı. Qırım işğal etilgen soñra o yarımadanı terk etmek mecburiyetinde qaldı. Büyük cenk başlağan soñra ise onıñ anası ve qardaşı zornen Kiyev vilâyeti İrpen şeerinden çıqıp oldılar. Endi Hrıstınanıñ özü icadını devam ettirip qazanğan paralarnı hayriye fondlarına berip Ukraina askerlerine ruslarğa qarşı küreşmege yardım ete.